May baga rabi kaday kayo ang amin karapsa kiniapo Jesus kaya minsan tayo manen umay kayo marot makiragsak kada kami tatang rabi para kay umay ti panaghimong tayo kaya ang kararag tayo marot ikararag tayo ti baligi ti panaghimong tayo tatang rabi nga umay kada tayo iti presente Apo ken umada kada tayo iti sincero nga puso nga umay padayawan itinagan ni Apo Jesus tatang rabi kararag tayong road ti may sakin may sa umada kada tayo iti inspiration of the Holy Spirit ti panaka lawa ti kapanunutan kin panagbukbukas iti puso tan maawat tayo ti sa uto tatang rabi kararag tayo lang iti alipod ti Apo umay mga duray iti sa uto ti Apo tatang rabi nga umay kanya ti anointing iti Holy Spirit ikararag tayo mat Holy Spirit kat anoint her lips and also the strength and wisdom umay kanya let's shout the name Jesus 3 times tayo kararag Jesus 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 amamin sa dilangit ket mamin sa manen umay kami tatang rabi isang wanam taapan umay kami padagan nga agdayaw king ka si kalaeng padagan kumati ang padayawan ni tatang rabi ket awat yung padagan ating nga panagdayon tatang rabi tulungan na kami nga ati maysa kin maysa umada kada kami ti panakalawat ti kapananutan kin panagbukbukas ti puso ni tamaawat ti nga naibag sa umang kay tatang rabi ikarag mo lang kaparaking ka iti adipen nga usarin ng padagan nga mga buray iti sa tatang rabi ket umay kanya kumati kinalintek nga pinagbuburay panagsasaum lang padagan ti umay kinkwana itod mo the inspiration of the Holy Spirit anoint her lips Father nga awaan kuma kapanutan natin maiburay tayo isulain nalintek na sa umang isumang magtitibiyag kada kami. Thank you Father God ating arot ti kararag ni itinagay na pangatuan inagan ni Jesus. Amen. Minsan pa'y ikararag tayo ti salaknit ti Diyos bahay ti pinaghimon tayo nga amin tayo marod masalakniban iti kapananutan tayo tanong umada kanya iti peace of mind iti peace iti Apo ket will remain in us may kinka tayo kararag tayo lang even our place tayo nga masalakniban may iti angeles na ket may nagtoy even agibuya online ket masalakniban na mulaeng gure agijay kayem tayo and relatives tayo loved ones tayo nga abject na payawar nga paawid na pa lang kararag tayo ulang yung karod kararag nada for the protection and ti angeles ti Apo umay isa umay nga protektar kada tayo. Let us all shout the name Jesus 3 times and pray. Jesus, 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 amamin sa dilangit kita ng tayo. Mas kasigit kami pa ito sa mga nang tadawatin may salakit mo bahit panaghimong nila ato pare ka. Tulungan na kami dito mo patuloy na masakit na kami ba cover us with the blood of Jesus Father God and protect us with the power of your name. Tulungan mo lang agad ay buya online so na mo lang maprotektaran na iti angeles mga road yung may mo kada kami kaya agad ay buya online tanong road haan nga ti hanyag baligi ti aramid ti kaabuso nga mang-distract kada kami tatang rabi kaya ay kararap mo lang ti protection for our relatives, friends and loved ones and even our brothers and sisters in Christ nga agad na pala alwar nga protect them Father God patuloy mo sa sudang alwadan iti panagawid Father God and let them be back home safely and even our worship will be protected and we can worship in spirit and truth successfully. Thank you Father God in Jesus name. Amen and amen. Ito minsan pa ikararag tayong road iti kararag iti panagbabawi bayat iti nakaramid tayo nga baso iti kalipas nga oras nga aldaw nga dumay nga linggo iti dawat tayo nga road iti pamakawan tatang rabi. Let us all shout the name Jesus 3 times and let us sincerely repent. Jesus, Jesus, Jesus. Heavenly Mary, Father God, namisin ka. Kumay kami sa mga napagiging meron niya si kami ngayon maragbaso. Si kami, Father God, ang muming nga nagbaso kami iti kapananutan iti puso mi in uray pa iti actions in our body. Kahit pakawan na kami tinatapat basuran ni Father God, ang yaman na gitoy na pagbasuran ni Pai nga
Haan ni pa mo, Father God, ipaawat mo kada kami, open our eyes, our heart, our mind, na makita mi, na ito yung mga aragi pa, nga haan mo nga pagayatan. Tulungan na kami, Father God, na madurusan continuously iti malinter na daharan niya po Jesus na iso nag-aasi Cruz de Calvario. Tayo sungarod, we hope, we continue to hope and in the blood of Jesus Christ, Father God, for the forgiveness of our sins. Pakawalan na kami, Father God. Tuloy kami na makaasudikin ka with full confidence nga haan kami kuma, Father God, na mayad adayo ikin ka, Father. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Ito po ko tayo ngayon iti demo tayo tatanga tawin. O kararwak madanta ti pudno pamati. O kararwak. 1, 2, 3. O kararwak madanta ti pudno pamati. O kararwak madanta ti pudno pamati. O kararwak madanta ti pudno pamati. everything that we need in our lives. You alone
is our strength. You alone, Father God, is our life. Father God, we have come here to worship you. May kami, Father God, tapadayawan na ka. At ato yung panagdayo ni Father God, na gapu iti puso ni with all sincere heart and spirit and truth. That ito niyo ka. Awatan ato yung panagdayo ni Father. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Makipagkararag kayo kada kami, iti kararag ang suro niya ako. Amami sa dilangit, madaydayo kumaiti na santuan na nagan mo. Umay kumati pagariam, matungpal kumati pagayatam, ito'y daga akas sa dilangit. Itid mo kada kami karaon ni tangal daw. Pakawanan na kami kadagiti basbaso ni. Kas iti pamakawan ni, iti nakabaso kada kami. Di na kami turong iti nakaro pakasuutan. Ilis na kami iti managdaktakes. Taking kahit ipagarian, kin pananakabalin, kin dayag at nanayon. Amen. Amen. I hear the welcome voice that calls me, Lord, to thee, for cleansing in thy precious blood that flowed on Calvary. I am coming, Lord, coming now to thee. Wash me, cleanse me in the blood that flowed on Calvary. Though coming wind and bound, thou dost my strength assure. Thou dost my violence fully cleanse, it was spotless, all and pure. I am coming, Lord, coming now to thee. Wash me, cleanse me in the blood that flows on Calvary. This Jesus calls me on to perfect faith and love, to perfect hope and peace and trust for earth and heaven above. I am coming, Lord, coming now to thee. Wash me, cleanse me in the blood that flowed on Calvary. All hail, atoning one. All hail, redeeming grace. All hail, the gift of Christ our Lord, our strength and righteousness. I am coming, Lord, coming now to thee. Wash me, cleanse me in the blood that flowed on Calvary. I am coming, Lord, coming now to thee. Wash me, cleanse me in the blood that flowed on Calvary. Yeah, kahit makipagbasa kayo kada kami iti Salmo 23. Apo sika ti pastor ko, ada amin ang amasapol ko. Iti na lang tuwa karuotan padinanaina. Iti sibay dagiti dandano manatalingaay idalan niya. Ipaay mo kanyak ti baro isa, tarabay na iti tumutup adalan kas in karim. Uray pa ni biyet ni patay ti paglasata,
sa anak to abutin kadaka kanya. Tisarupod ken baston mo sa lakniban na. Mangisagana ka iti padaya nagpaay kanya. Iti imatang dagiti kabusot ko. Pinaalutam na iti ulog tilana. Ketagit ipiyas ti kopa. Awan dua-dua kumuyog to kanya. Kinimbag ken kinamagayat mo. Mayat ti panagbiag ko. Ket agtaingat to agnanayon iti panagbiag. Amen. Isagana, iti puspus tayo, kiniti kapanutan tayo, pati pinagdingag iti sa o ti Apo. Let us prepare while singing the song, The More I Seek You.
in your hands. Lay back against you and breathe. Feel your heart beat. This love is so deep. It's more than I can stand. I melt in your peace. It's overwhelming. Amen. Hallelujah. Kararag tayo ngayon, iti oras, iti pinag-gimon tayo, iti pangatuan yung oras, iti pinag-gimon tayo. Kararag tayo, iti kaway sa sarili tayo, nga maawat tayo, iti sa uti apo, nga nagintag, at nga may bukurit at tarabi. Kaya kararag tayo, iti alipan ti apo, pati panagburay na, iti sao. Let us all shout the name Jesus 3 times and pray. Jesus, Jesus, Jesus. Ang sa dalangit, agyamin kami para katitang oras nga hindi may mo kada kami, Father God, para iti pinagdi mo nga ito. Agyaman kami iti pigsa, iti mo iti biyag nga ito, Father God. Thank you for the strength. At iti panahon man yan na oras nga dato nga iti naman kada kami kamang mga timot mo. Tulungan na kami. Iti timot, iti Holy Spirit, iti mga Father God, patarabing bayat nga agagap po iti adipin mo mga iburik at tarabing. Tulungan lang Ama nga isunang road she will be anointed by the Holy Spirit. Her lips will be anointed by the Holy Spirit. Spirit, na maawat ni nga nag-third iti sa nga awan ko mamis ni ken awan ko maparagad iti panagkurang nga maawat iti tarang. Help us, Father God, to be filled with the Holy Spirit and let your presence be with us. With your armies of angels be surround us, Father God, nga baligi iti kaapa iso nga umay ka na kami mga skabot. Thank you, Father God, in Jesus' name. Amen. Amen. Let us welcome the man of God, Pastor Grace. Amen. Kablaawan na kayo kakapsat, iti na imbang na rabii. At itamanan iti Ilocano Mission Service. So, rumbang laang nga iti apo tayo nga Dios, nga rabiyag, so ti mapadayawan. Makipagnukat kay man kanya, iti libro, iti Jeremiah 29, verse 13. Kuna na dito'y, sa pulen dakto ket masarakan dakto. Agsipod biruken dakto iti amin a pusoyo. Uminsan pay. Sa pulen dakto ket masarakan dakto. Agsipod biruken dakto iti amin a pusoyo. Amen. Kumararag tayo mapagbiit. Amami sa dilangit, pagyamanan ni O Diyos Ama, itang rabii nga rumbang lain nga sikalain ti mapadayawan Ama. Kiti kararag mi farega tulungam iti may sakin may isa. Nga adatoy kami o dis Ama nagka tipon tapno farega biruken da ka iti amin nga puso mi. Iti amin nga panunot mi. Ama tulungam mo iti adipen mo nga mausar tapno maiburay iti saritam nga haan nga agkurang o Dios. Ket itaw dis Ama nga nabiilok atam ti puso mi. Tulungan na kami oris Ama nga si kalaing ti bigbigan mi, iti bibiyag mi, si kalaing oris Ama iti mapadayawan, iti may sakin may sa. At iti dawat mi ken rumban laing Ama, nga iti Espiritu Santo miso ti agaraw. Iso oris Ama farigad ti agaraw tapno malukatan ti puspuso ti may sakin may sa. At iti dawat mi iti kangatuan nga nagan, iti nagan ni Jesus. Amen. Kat iti paulo nagarod iti preaching itang rabigat. Biruken kay ti Dios, iti amin a puso tayo. Or in English, let us seek God with all our heart. Amen? So, ati manan iti panawan nga makangagtay kakapsat iti Ilocano mission. Iti Ilocano nga preaching, iso nga makipagdanggay kay kanyami, makipag may mahisay iti panagimong ta aamo tayo nga in every work, in every spiritual gathering, ti goal lang iti gathering kat ta makaited iti pamadayaw iti nagan ni Jesus. Amen ba? Sigurod, iti panagrugi tayo kakabsat, amo tayo nga talaga nga kada lawas inaldaw
Sa totoo lang, iti marikarik naktata. Nagalisto. Kamakailan lang iti in-post ko iti Facebook nga May 30, ajigamin ajay imay kami to yan. Nakadanon kami toy, and that was the first day nga datoy kami toy for the mission in Aurora. Kaya ajigorod iti permi nga panagyaman mi iti Dios gamin. Iti may sangatawan, isuna iti ng tarabay, isuna iti ng tulong, no apay nga makapag-stand kami pay. The very reason why we can stand still here is because of God's grace. Because of the name Jesus nga isulaing iti rumbang nga may paduryak-yak, irumbang laing nga maiwaragawag ito'y nga lugar. Kaya haan lang mga limited ito'y nga lugar, o dikat iti amin nga pakadanunan na, iti amin nga makabuya iti live, iti amin nga madanunan pay, maisharean pay, dagijay maipasaan pay, dagijay makangkangil iti sarita iti Diyos. Amen? Siguro, upad panunot na, anya nga tati umuna nga preaching, June 1. Amen? Kat amo tayo nga, anya ba ti rumbang nga ununaan tayo? Ado ti agibagbaga nga, kasla, awan ti mariknada. Ado ti makibagbaga kristyano nga, kasla mapukbukaw da iti pamati. Ado iti cases nga mo tayo nga uray pay adipan iti Dios, dumtang iti panawon nga agkurang iti dayag iti Dios. Amen. Tulungan tayo garod iti kararag nga bayat nga dingding tayo, rumbang laeng nga malukatan iti kapanunutan tayo. Rumbang laeng kakabsat nga aji maadaan tayo iti puro nga puso nga talaga nga biruken iti Dios. Gami nga mo tayo nga dagiti tattao iti lubong, amin nga tattao iti lubong sa totoo lang, lalo those worldly people, ti kayod nga biruken is the desires of the flesh. Diba? Nga, the very priority of the worldly people is the fleshly desire. Nga no apay at dati nagtumaan, iti adipan, iti anak iti Diyos versus the world is that the child of God, amin nga anak iti Diyos, tirumbang laing nga biruken da, tirumbang laing nga kabasat nga biruken tayo, we must first seek God. Amen. So kanayon tayo garod nga, kailangan nga inaldaw. Sa totoo lang, inaldaw atoy nga choice, nung kasano tayo nga biruken iti Diyos. That's why we are being challenged to wake up, to awaken at dawn, tapno makakararag tayo. And sa totoo lang, it is a battle in the flesh. Battle in spirit, battle in flesh. Kasi makipaglaban ka. Iti bagi tayo, di bakit na maturog na pay. Kasi kung ang kailangan tayo nga riingan, iti physical tayo nga bagi, tapno laeng masurot tayo iti pagharian, iti Diyos. Tapno masurot tayo lang iti paganurutan, iti Diyos tayo. Kaya nga, we must win every moment of our life. We must win with faith. Nga no apay ta sumurot tayo. Apay kadi, nga sumurot tayo iti alagadan iti Diyos gamin. Naawatan tayo kumakakabsat. No apay ta sumurot tayo. We must bring glory to the name Jesus. Amen. So nga aji, iti Diyos nga padpadayawan tayo kabsat. Iti Diyos nga nabiyag, and He is omnipresent. When we say He is omnipresent, hata isuna iti amin nga lugar. God is bigger than everything. Kaya nga, since God is our creator, isuna ti agrule, isuna iti ari iti amin. Isuna ti ari iti amin, ibig sabihin, kukuha na tayo amin. Amin nga naparswa kat para iti Diyos. Kaya nga, isuna ti nang aramid iti amin, nga kukuna na di aramid 17:24, amo tayo nga, the heavens and the earth is of God. Nga ati making kukwa, iti langit kan taga at iti Diyos. Amen? Basta ay kakabsat, Acts 17:24, kunada ditoy. Ti Diyos anang marswa ti lubong, ken kadagiti amin, alinaom na, isu ti apo, iti langit ken daga. Saan nga agnaed, kadagiti templo, nga aramid ti tao.
So pagtutungtungan tayo ti temples, now we call it churches. We must clearly understand nga iti Diyos haan nga agnaed, iti templo nga naramid iti tao. Isumo lang yung pagbaga na kaupsat iti umuna nga ari, Kapitulo 8, versikulo 27, umuna nga ari, 1 Kings, chapter 8, verses 27. Kuna na dito'y 27, 1 Kings chapter 8, verse 27. Ngayon po no kadi, O Diyos, nga agnaid ka dito'y daga, no basit ti langit, ket di nakamalaon, kasano amalaon na ka, dayto'y templo abinangon ko. Ni Solomon sa sarita ito'y kakabsat, kami ni Solomon, isuna iti naikan, iti promesa iti Diyos, nga isuna iti makapagpatakder, iti templo para iti Diyos. Yung aling nga templo ngayon patakder ni Solomon, actually, it is a temple that is very full of splendor. Siyempre, dakdakilan ata. In paarami diti ari. But, uray pa'y nagdakilang nga templo ata kausat. God does not dwell in that. Ibig sabihin, na physically nga andun ang Diyos, but it is a temple built where the child of God, the children of God, the anak iti Diyos, ag-gather, tapno, ag-offer. Ag-offer. Amoy ba na maawatan tayo ag-offer? That we will really internalize of having that gratefulness. Maamiris tayo nga, karapat dapat talaga iti Diyos. Nga may datunan iti amin nga pamadayaw, kin uray pa'y amin adda kanya tayo. He does not dwell on temple built by man. Gamin, kung ano di 2 Chronicles, at iti Old Testament ay tataan niya. The 2 Chronicles, chapter 7, verse 12 to 16, basahin tayo kakapsat. That a temple is a holy place chosen by God to be a house of sacrifice. Gamin, hindi umuna nga tulag, Old Testament times, talaga nga iti offering na kakapsat, bagkatanda. Tagay amin nga tupa, amin nga kalding, ram, talaga nga katayan da, iji templo mismo, iji courtyard. Tapos, there is that altar of burnt offerings, kung saan sinusunog po ang mga handog. Ando naman sa yung wash basin, meron yung inner court or the most doon sa holy place, and then the higher is the most holy place. And we know that holy, it is holy to the Lord, that place. Kaya nga, sa totoo lang, hindi pwede. Ang dami sa pagbabasa ng Leviticus, mabasa tayo dyan, nangadagadu, ti bawal, ijay, templo, iti Diyos, iti tabernakulo, mamuna. Because they call it a tent of meeting before. And then after that, Solomon was the first one na nakapag-build iti physical talaga with gold, talagang physically nga na-built, situated. Kasi before that Solomon nga nakaaramid ni Solomon, it is a tent. Tent adi pag-worship anda. Initially, David planned in his heart ngam kunagarod iti Diyos because David lived through bloodshedding, hindi siya karapat-dapat na agaramid dyan. Kaya nga si Solomon was the one given the honor to build a temple for the Lord. Ngayon, sabi dito sa 2 Chronicles 7, 12 to 16, basahin tayo kakapsat. Nagparang ni Yahweh ken kuana, may sarabii, ket kinunana, nangig ko ti kararag mo, ket awatek ti templo, pakaidatagan dagiti daton kanya. Or in English, then the Lord appeared to Solomon in the night and said to him, I have heard your prayer and have chosen this place for myself as a house of sacrifice. That God is pleased sa nagawa po ni Solomon. Because he built a temple for the Lord, a temple where people will offer sacrifices to God. 13. Tunggal jak pagtuduan wenno tunggal mangyega kadagiti dudon ang mangibus kadagiti apit
Wenno mangyegak itididigra kadagiti tattao. No, agkararag da kanya, ket agbabawi da, ket talikudan da, ti dakes da nga raramid da. Ipangag ko ida, iti langit, pakawanek dagiti basbasol da, ket parang ayag manen ti dagada. Ay wanag da ito templo, ket si dadaan na, adungeg kadigi amin akararag ama idatag ditoy. Pinilit da ito templo, ket kinon sagrar ko, akas pagdaydayawan, kanyak iti agnanayon. Kanayon to nga aywana ket salaknibak iti amin at syempo. Amen. Basahin po natin sa English. When I shut up the heavens so that there is no rain, or command the locusts to devour the land, or send pestilence among my people, if my people who are called by my name humble themselves and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and will forgive their sin and heal their land. Now my eyes will be open and ears attentive to the prayer that is made in this place. For now I have chosen and consecrated this house, that my name may be there forever. My eyes and my heart will be there for all time. Amen. Don't you know, kakabsat? No apay, that very important nga makakararag tayo iti templo iti Diyos. No apay ta, ti adipan iti Diyos kakabsat, talaga nga, guyuguyon da kay amin, that we must make every effort nga makapan ti iglesia, tapno iti church nga makakararag, because iba pa rin ang blessing that God has put on His temple, on that physical place. Yes, hindi yung mismong place ang binibigyan natin ng glory, but the blessing is spoken by God, that the temple that is set apart for God, a temple where the Holy Spirit really works. God hears the prayer of those who call to Him. Dinggan iti Diyos, iti kararag, iti maysa nga tao, ang agpakpakumbaba. Maysa nga panakipakita, iti panagpakumbaba. Amo tayon nga datayo ko managbaso. Amo tayon nga adu iti pagkurkurangan tayo. Ngamno agbalin tayo nga natangsi. Ket hantay ko masidig iti place of worship. Iti churches nowadays built. Now, adinno iti pagtungturungan tayo. We must gather together in whole humbleness, ket umawag tayo ti Diyos. So da kami mismo nga maadipan iti Diyos, talaga nga ibagbagami nga, we need help, we need helpers. Kailangan ni tumulong kanyami nga agkararag. Gamin, no da kami lang, talaga nga kurang tayo iti puwersana. So awan iti sa bali pa nga desire iti puso mi kakapsat, no diket manayunan pa. Mayanayunan pa iti iglesia, those pure-hearted souls. When we say pure-hearted, the gijay adda iti pudno nga puso na ngagpakpakumbaba iti Diyos. Let us hear the voice of God. Dengkan tayo iti timek iti Diyos. Apay tarong banglaan, ngagtitipon tayo iti aldaw iti Diyos. There is that set day nga dapat laeng nga padayawan tayo, where the saints shall gather and worship God. Yes, we know that wherever you are, it can be a holy place. It can be a holy hour. Ngam sabali pay lata, adya oras kay panawon, nagtitipon tapno laing agkay-kaysa, tapno mapadayawan iti Diyos. Amen kakapsat. Kailangan tayo nga talaga tarigagayan. We must long and desire to be in God's temple. Let us make every effort to come together. Uri pa imbaga na 1 Corinthians 3:16, that our self is the temple of the Holy Ghost. Yes, that is absolutely true, because hindi naman mismo sa physical lang nagdudwell ang Holy Spirit, but in us. Kaya nga,
Nung amin nga miyembro iti kongregasyon na nahan doon ang Banal na Espiritu, then that congregation is filled with the Holy Spirit. Kaya nga lagi natin sasabihin that move in this place, move in our hearts. Ibig sabihin, hindi naman pwede na ang pagagalawin ng Holy Spirit ay ang mga bakal, ang mga upuan, who are the able bodies nag-testify, mangsurot, iti paganurutan ni Jesus. Dimat na tayo. We are the temple. Kaya nga, when we gather together, we make up the body of Christ. Kaya the church is the body of Christ. Iti iglesia, it is a gathering of God's people. It is a gathering of the saints, of believers, nga da iti pamati na iti Diyos. Kitaan nyo, tataw iti lubok, pero may iti fellowship na amin. When we say fellowship, gathering, iti damagan tayo man iti bagi tayo. Iti aldaw nga nakonsekrar. The holy day, the Lord's day, to whom do we have fellowship? Are we having fellowship with the Holy Spirit? Or are we having fellowship to the world? Fellowship to the demons? Nasa kay kakabsat. Nga iti Diyos tayo, God is a jealous God. Nga hana kaya, nga da iti parte tayo, iti aramid, iti kabuso. Aramid, nga kumonkontra, iti aldaw na. When we say the Lord's Day, we must give emphasis and respect to God. Kanayon tayo nga iset apart iti aldaw iti Dios nga isu talaga ti permi nga aldaw nga panang biruk tayo iti Dios. And we cannot say that we love God without bodily obedience. Ante nga mabaling nga ibaga nga etan tayo iti Dios awan ti panagsurot tayo. Kinaulbud ata kapsa. Makipaglukat kay kanya iti libro, iti umuna nga Korinto, First Corinthians 10:20. Sabi po dito, 1 Corinthians 10:20. Alright, rugyanan tayo ito 18. Kitain you, ti ugali dagiti nagkauna a Hebreo. Dagiti mangan iti naidaton at taraon, makipagserbida mat iti altar. Anya ti kayat ko asawen, adda ayay iti kaipapanan iti Diosen, wenno adda kadi patag iti kanan a maidaton iti Diosen. Awan, daytoy iti kayat ko asawen, saan nga iti Dios ti pakaidatunan dagiti taraon ti altar dagiti pagano no digat kadagiti demonyo. Ket jak kayat makikadua kayo kadagiti demonyo. Diyo mabalin nga inuman ti kopa iti apo, ket kalpasan na inuman ni yumat iti kopa dagiti demonyo. Diyo mabalin na sumango iti panganan iti apo, ket kalpasan na sumango kayo iti lamisahan dagiti demonyo. Wenno pagimunan tayo kadi iti apo, napigpigsatay kadi nga miso. This is a very hurtful one. We must never partake to the works of demons. Kaya nga sa totoo lang, the very best advice that we can give, if we can, and we must make every effort, that during the Lord's Day, we must make it 24 hours holy to the Lord. Ngantay nga sabayan, nga iti panunod pa iti aldaw iti Diyos, apan tayo pipiknik. Iti aldaw iti Diyos, panawan, nagpapasya. It should never be to those who are true believers and followers of Jesus Christ. When we say deny ourselves, talaga, liklikan tayo. Dagiti kanito, nga mapanulinuyan tayo, iti buko tayo nga paganurutan. Iti naimpisakalan nga pagayatan. Kaya nga, during the Lord's Day, we must deny our true
Kasi ti kaya talaga iti physical tayo, apan, again joy. But we must delight in the suffering we have in Jesus Christ. Nga iti panakikaduwa ken ni Jesus is a life full of suffering. Suffering because our flesh is suffering. Gamin, haan na mabalinan. The flesh, the life, nga mabalinan, nga iti bukod tayo lang, nga aramid, iti mapagustuhan. Because when we say we are in Christ, when we say that we belong to Jesus, then we must be ruled by the very word of Jesus Christ. That He told us, follow me, follow me. Deny yourself, take up your cross, and follow me. But people, nagtataot ay lupil. Numargrigatan da, itibiyagda nga pinili. When they are being punished because of their wrongdoings, then they will cry to God again. But when they are well enough, ejay manan, nakalipat naman. But we must not be. Antay ko mga kasyay kakapsa. We are being warned. Haan nga mabalin, nga makipangpangan tayo, iti kopa, iti Diyos, tas madamdama, makipangan tayo, iti kopa, iti demonyo. What can I say? Anya ti kay kong masawan. Ada parte talaga nga we are holy, damdama. Makisango ka maggarod, agpapada kayo. Dagiti haampay nga nakamamukin ni Jesus. Hantay bagbaga, hangkay hantay mabalin nga makilanganan, iti unbelievers. Because every day in our life, we transact with people of this world. But how can we distinguish ourselves? Nga, sabali tayo, sabali da. During the Lord's Day, we must be separated from the world. May sapay. Uray adda tayon, iti lubong. Kailangan tayo. We must make it a point that the light in us, the glory of the name Jesus will be in us. Nga iti panawon, nga ito kumpanya, wala iti pamilyang napnapnuan, iti panagdanag, iti panagbuteng. Then you must be the one having that boldness, having that hope in Jesus. Nga mabalin, nga datayo, nga anak iti Diyos, mapukawan iti namnama. Kasano kabsan? Nga iti naduma nga Kristyan ay bagada nga, marik na. Aslawang ba? Uray gimo na ang gimo. Uray ito pa'y basa na kabasa. Man. Now, we must think deeper. We must dig deeper to the Word of God. As in, ayan na, iti mali. Iti introduction ko na, God is everywhere. God is omniscient. God is omnipresent. When you say God is omnipresent, He is present everywhere. He encompasses everywhere. Ibig sabihin, God is bigger than everything. That even the highest heavens cannot contain Him. He is omniscient. He is all-knowing. Ibig sabihin, ang muna kabsat, itilinaon, di ka panunutan tayo. God knows very well if we are true or not. Mabalin nga agpamarang tayo with someone and with a tao. But in the sight of God, what is our status? Kailangan tayo kakabsat nga ma-check iti puso tayo tata. Ma-check every kapanunutan. No iti kapanunutan nga dakanya tayo, kat kapanunutan nga mayan nurot iti pagayatan iti Dios. Amuyo ba nga every time nga maka-absent tayo iti Lord's Day, kung na 2 Peter 3:8, we miss 1,000 days. Nga nagdakilan. 1,000, hindi 1,000 day, 1,000 years. Ano? 1,000 years. Itinapo ka kanya tayo. Kita man. Kaya nga, we must be faithful. Kanayon iti ipagarup tinuto mga makaawat ti Diyos. Yes, man nakaawat ti Diyos. Inahangim ha mo mabalin, nga isa ko kanya ni iti rason mo. Nga imabsan ka. Naglangan ka ng imong gapu.
Tapinanuyuyam iti badin. Ay maawatan na. Hado pa iti laba. Kailangan mi nga mapantigastoy. Kailangan mi ilakad ti kastoy. Don't you know that the only acceptable reason na hindi tayo makakapunta sa church ay kapag humiwalay na po ang ating kaluluwa sa ating pisikal. Ibig sabihin, that the only acceptable reason why we cannot join the Lord's Day when our soul separates from our body. Intun natay tayo. Kasi amin, mabalin mo nga rarusunan. But you must make no reason, make no excuse during the Lord's Day. Nag-stricto kay matan, pastor. We are not the one being strict. It is the Word of God. Iti sarita iti Diyos. Ket no hami nga isuro ati kakabsat, matay kayo iti basol yo. Matay kayo iti basol nga iti pag-arap yo, kastoy. Gamin aji ti amuyo. Aji ti kasi naging norm. Nga okay lang. But it should not be. For true Christians, dagiti nagpaypayso ang Kristiyano, itatarigagay dapat iti puso tayo, kat biruken iti Diyos. Amen. Sa totoo lang, iti Diyos asidig, iti tao nga talagang amang birukan niya na. Ngam kasanungay, agdam mo iti panawan nga awag na kaawag, nga magal masumbatan ti kararad ko. Then, this should answer your question. Makipaglukat kay kanya, iti libro, iti Isaiah 59. Amuyo ba that there is that big hindrance why we cannot receive the answer of our prayer. Iti basol kakapsa. Isu iti rason. Number 1 nga rason. No apay. Our relationship with God is cut off. Kitaan niyo yung una pa lang. The devil tempted Adam to sin. And because of sin, Adam died because of sin. In Romans chapter 6 and Romans chapter 3, all are sinners. All are separated from God. Because sin, gapo iti basol, hantay kong balin, nga makasideg iti presensya iti Diyos. Isaiah 59, 2-15, kunan na ditoy, basahin tayo kakapsa. Ngam, naiyadayo kayo iti Diyos, gapo kadagiti basbasol yun. Isut gapo na, adi na kay ipangag, tunggal, agdaydayal kayo kenkwana. Kaya nga every time we have worship, even Ilocano worship, even start in prayer, even in the Lord's Day, we allow all the church member to repent. Apay kailangan tayong agbabawi gamin. If we are not cleansed by the blood of Jesus, no hantay nga mapadalusan iti daaran ni Jesus, our worship will not be acceptable to God. Adu ti agdaydayaw iti Diyos. Iti amuda, gaputa nagkantada. Because they are present in here, present in the church, then they are good na. We must always check our relationship to God. Kanayin tayo nga sukimatan, iti puso tayo. Kanayin tayo kung makakabsat nga ikararag tayo, nga ipaalala kanya tayo. That God will remind us, the Holy Spirit will remind us of our sins. Amin nga pagkukurangan tayo. Amin nga paglablabsingan tayo. Sa lahat po ng pagmamalabis natin. Kung meron tayong puso hindi nagpapatawad, we must be checked. Nga maysa, nga rason, no apay, nga hantay mo lang, mapakpakawan, gamin, iti puso tayo natangkad. Ano dadu mga tao nakabasol kanya tayo, isudahan tayo mapakawan. Ngam kaya tayo, nga tayo ka mapakawan tayo iti Diyos. Remember the Lord's Prayer. Forgive us our debts, as we have forgiven our debtors. Kaya nga, if we, on our own,
will not forgive the wrongdoings of others to us, then we don't have the right. Awan ti karabingan ti kakabsat nga dumawat iti pamakawan. Iti sahuanan iti Diyos. Don't you know? Kuna na di Mateo, I think 18:22, nga we must forgive 70 times 7. If I'm not mistaken. Matthew 18:22. Unang na dito eh. Ayun. Jesus said to him, I do not say to you 7 times, but 70. 7 times, or 70 times 7 sa NIV po. Iti Ilocano, kinuna ni Jesus, saan laeng anamimpito, no digat mamimpitot pulo apito. 70 times 7. In compute ko, 492? 490? Naman to, nagadaw. Ang ibig sabihin lang po noon, mga kapatid, we must forgive as much as we can, daily, oras-oras. Ibig sabihin, awan dapat iti mabati iti puso tayo, any hurtful grudge in our heart, gamin, it could be a hindrance for us not to enter heaven. For us not to partake in the first resurrection, kailangan, awan, ti uray mabati itang rabi kapsat, nga sakit tinakam tayo, itadadu mga tao. No kaya tayo itang rabi nga masumbatan iti kararat tayo. Then we must desire to forgive as much as we ask forgiveness to God. Takuna na ditoy, 59:2. Ngem nayadayo kayo iti Diyos gapu kadagiti basbasolyo. Isud gapu na adina kay ipangag tunggal ag daydayaw kayo ken kuana. That every time we call on His name, bakit walang kasagutan? We must repent. Agbabawi tayo kakabsa. 3. Ngamin ta nagbasol kayo. Nagpapatay kayo ken nagsao kayo iti ulbod ken panangal lilaw. In the Old Testament times, for them to be called murderers, kailangan talaga adda mapatay ta. Adda ti mapatay da. Ngam ita nga panawon, iti libro iti Mateo. Nakaungit ka lang. Nakapatay ka. No panunuton kay ate kakabsat, manunga to ti pinatay ko. Lalo aja talaga rage in anger. And that's why I myself must repent. Nga mabalhin, nga datay ka mapumpunwan ito ungat. Galit sa puso natin. We must humble down. That even though we are wrong, uray pa, inaarami ganda tayo iti madi. Piliin tayo ka di kakabsat, agpakawan. Mamakawan. Amen? Dumatag kayo iti pangukuman ngam saan anain kalintegan da iti pammabasolyo. Agtalik kayo iti kinaulbod tatlum mangabak kayo. Ibanag yu dagiti plano yu amang ranggas iti padayo. Ataw, mayarig iti makasabido nga itlog nagita nga uleg dagiti dakes sa panggapyo. Pisiten yu titlog kat rumuar ti maysa nga uled, nga maawan imbag nga ited dagiti panggapyo. Awan serserbida akas iti pagananay, anaaramid ti sapot ti lawlawana. 7. Kanayon, nga agpanggap kayo iti dakas, ket aganat kayo amang ibanag. Di kay bungdeng amang papatay iti tao nga awang bason na. Iti sa di naman napapanan nyo, riribok kan panakadadayal ti iyawat yu. Agpaggadag iti tao no adda kayo, dakes amin nga aramid yu. Nakilo iti pagnaan nyo, ket saan nga natalged ti magna iti dayta adalan. So mamadi kakabsat, no addaan tayo nga iti espiritu nga kaya tayo mang perde. Kaya tayo nga mambabasit nga, to belittle others, or yung tipong mahirap na nga, pahirapan pa natin. Yung nagbamaltrato tayo ng ibang tao, anong ibang term no? Nangaabuso tayo ng ibang tao. God hates that. And it is written, it's not me. Kunwari 9,
Kuna dagiti tattao itaam momen no apay adina kam isalakat ti Dios kadagiti mangranggas kada kami. Biruken mi tilawag amang silaw iti dalan mi ngam kinasipngat la ti adda. Kas kami la bulsek nga aga-arikap. Maitibkol kami ti agmatuon akas lakit di tay rabiin. Kas laadda kami tinasipnget alubong dagiti natay. Maamaken madanagan kami. Sigsegkaan mi ti pangisalakan ti Dios kada kami ang maidadanes ken maparparigat ngam awan iti mauray ni. 12. O Apo, nakadado ti basol mi ken ka. Ket dagitoy ti agsaksi ang maibusol kada kami. Bigbigan mi amin ita. We must acknowledge our sin in the sight of God. Amuyo nung kasano tayo nga mapakawan iti basol tayo. Kailangan tayo ibigbigan na nagbasol tayo. Hantay mabaling nga makadawat iti pamakawan iti sangwanan ni Dios. Nga hantay bigbigan nga nagkamali tayo. Tihaan nga mang bigbig nga dapagkamalian na napangas nga tao. Very stiff-neck, nakangato. Yung chin niya ganang ganon. Kaya nga it pays to humble down before God. Nga bigbigan tayo kakabsat, nga adupay, iti pagkurkurangan tayo. Adupay, iti pagbasbasulan tayo nga. 13. Sinukir da ka, tinalikudan da ka, di may kayat asumurot ken ka. Pinarparigat mi ti padami a tao, ken sinukir da ka. Pasig nga ulbo, dagiti pampanunot mi. Sana pudno, dagiti sa umi. Malabdan, ti hustisya, ket adda ti adayu, ti kinalinteg, iti pagumungan. May tibkol, ti kinapudno, ket awan lugar sa jay, ti kinatakneng. Awanen ti kinapudno, ket ti siya sino man, nga agsardeng, nga garami ti dakes, iso ti biktima, iti kinadakes. Amen. Kakabsat. It pays to humble down before God. Kailangan tayo nga maawatan kabusat. Nga no ti tarigagay tayo ko may salakan. Then we must acknowledge that we are sinners in the sight of God. Ket awan ti karabigan tayo nga mangpetpet inanyaman nga sakit tinangka. No matter how much they have wronged us. Bagayo kanya, hamugamin amo tinagdaanan mi. Hamugamin amo, kasanuda kami nga sinaktan. But I am speaking according to the word of God, that if we will not forgive others, we don't have the right to be forgiven. Look at the life of Stephen. Acts chapter 7. Iti aramid, kapitulo 7. 54. Kuna na to'y, bayat iti panagtengtengeg dagita kamkami iti Sanhedrin, agburburek ti dara dakit uray dala nga agngarngarit-ngat iti pungtut da ken ni Stephen. You see? All the people in the Sanhedrin are so angry. They are gnashing. Ganun talaga, gigil talaga sila sa galit. Ngam, napno ni Esteban ti Espiritu Santo. This is what we should be. Napno ni Esteban ti Espiritu Santo, ti mangad sa dilangit, ket nakita na, ti dayag ti Dios, ken ti ni Jesus, nga agtakdakder, iti makanawan ti Dios. 56. Kitaan nyo, kinunana, silulukat ti ruwangan ti langit, ket makita ti anak ti tao, as itatakder, iti makanawan ti Dios. Nagriyaw da, iti napiksa, ket inapudda dagiti lapayag da. Sangsang kamaysada di marup ken kuana, ket inruwarda iti syudad sada inubor. Imbati dagiti saksi dagiti akin ruwar apagan anayda, ket iti aywan iti maysa nga tutubo agnagan Saulo. Iti uburon da ni Esteban nagkararag ti Apo, ket kinunana, Apo Jesus. Awatam to'y kararwa. Nagparintumang ket impukaw na, Apo, di mo kuma ipabasol daytoy kadakwada. Ket natay, apaman, ana isouna daytoy. In English, Lord Jesus,
receive my spirit. And falling to his knees, he cried out with a loud voice, Lord, do not hold this sin against them. And when he had said this, he fell asleep, or he died. No ibagayo kanyak nga, hangko mapakawan ta permi, tinarami da kanyak. Iso nga na isurat ato yung libro. Iti aramid. Adupay kakapsat. Nga madiki, may isang best example na lang. Tani Jesus gamin ka Diyos Nga ni Esteban tao. Nga hindi uburin da suna. Amoy bang uburin da suna iti bato. Si kamamat iti matamtamaan iti bato ti ulong. Bagim. Kaya nga simple nga bato ata nga babasit nga bato. Talaga bato nga mangpatay kanya na. But he cried out to God. Kung nanaham mo, nasingalan suda iti nga basol. Di mo ipabasol kanya dato. In English, do not hold this sin against them. The very last word ng ibaga na pakawanam suda, iti nagbasulan da. Stephen knows. Ni Esteban ang muna. Nanuhan na nga pakawanan suda. Mabalin, nga haan, nga mailigtas suna. Kaya nga, this is our very example, that the very last breath we have, we must be clear in our conscience, nga awan itinabati nga sakit tinakam. We must be pure in heart. We must make it very sure. Nga awan tilinaon iti puso kayo nga sakit tinakam. So nga hantay ko maagmula. Hantay nga agimula iti sakit tinakam kakasap. Mabaling agimula iti laya. Agimula iti sibuyas. Imantay ko magimula iti sakit tinakam. Because we will harvest the fruit of what we plant. Amoy ba? According to research and science, asino ba ti ka na agsakit talaga iti puso na? Those whose heart are so unforgiving. Amen? Kaya nga, if we want to seek God with all our heart, nga mabalin ka, saan nga biruken tayo iti Diyos, nga dapay lang, nga napampunuan tayo iti sakit tinakan. God will not accept us. Nga mabalin, nga dumatag tayo na sangwanan iti Diyos, nga agkarkararag tayo. Agsangsangit tayo iti sangwanan na, dumawdaw iti pamakawan, nga di tayo matmamakawan. We must first humble down before God. Uray pa'y anya ti kinarigat na kapsat. We must amoy nung kasanong i-overcome iti unforgiveness. When the very word of God is higher than your thoughts. No iti otoridad iti sarita iti Diyos iso ti kangatuan kanyam kakapsat mabalin mo nga mamakawan. Ngem no, iti nagngato kanyam is your self-pride, your self-righteousness. Lagi ipapaalala sa ng kaaway, you don't deserve that. Hindi mo deserve na saktan. Hindi mo deserve na ginaganon ka. Kapag yun ang nagahari, it can be filled with self-righteousness. May sa adya nga pagan schemes of the devil. Tapno mga lilaw kanya tayo, nahan tayo nga mamakawan. But no, we are reminded tonight that whatever it is, we must cry out to God. Tulungan na tayo nga mamakawan. But we must present ourselves to God, willing to be corrected, willing na talaga na sumango kanya na kinaklunan nga itibagi tayo, kailangan tayo di Diyos. Amen. Let us then come together to repent sincerely. Umay nga naadaan iti puso nga talaga idaton kanya na. Kuna na di 1 John 1:9-10. Ngem no ipudno tayo dagiti basbasol tayo tong palin na ti karina. Ket aramidan na ti maitutok. Pakawanan na dagiti basol tayo. Ket ugasan na tayo iti amin na kinadakes tayo. No kuna tayo adi tayo nagbasol pagbalinan tayo ng olbot ti Dios. Ket saan nagtaeng ti sauna kada tayo. Amin kakamsat. Kailangan tayo langkit di. Nga ipudno iti Dios, iti amin nga nagbasulan tayo.
Ibig sabihin, aklunan, iti Diyos, iti sangwanan iti Diyos, nga adu, iti nagkurangan tayo. And then we will receive forgiveness from God. Because if we claim that we are not a sinner, then we make God a liar. But we know that God never lies. That all men are sinners. Amen. So nga, agsubli tayo dyan, Jeremiah ko na nuberukan na. Iti amin nga puso nyo, maberukan na. Bagi dyan mang berong iti Diyos nga pagpudno, maberukan na. Ibig sabihin, if we seek forgiveness to God, then we will receive that forgiveness. If we desire to forgive, then God will give us the capacity to forgive. It will start in our desire. So what is our heart's desire? We must desire the things that holds up to eternity. Ngam nita tarigagay lang iti puso tayo. In the book of Colossians 3:2, we must set our minds on things above, not on earthly things. That's why if we put hope in this physical world, we will fail. But we must set our minds on things above, on things that is eternal. That's why we must seek God with all our heart. Tawatan tayo ka di kakapsa. Nga nung kasanungan ni David, a man after God's heart, because he seek God with all his heart. David is a sinner. But why is God pleased with David? Because he seek God with all his heart. Binigbig na nga da nagkamalian na. Kit urayan niya ti mangyari. Itipilian na until the end is to obey God's righteousness. Amen kapsat. Agyaman na ang kay Gaysayo para ato yung Ilocano Mission Service. Kat agkararagtay karag. Ikararagtay man kakabsat nga itang rabiin. Maadaan tayo iti pudpudno nga puso amang biro iti Diyos. Pudpudno nga puso nga talaga mang tarigagay nga tisurutan tayo kat paganurutan iti Diyos. Iba kung baba tayo iti bagi tayo katan tayo nga palubusan nga iti bukod tayo nga pagayatan ti masurot. So di ka iti otoridad iti sarita iti Diyos iso ti aghari iti maysa kad maysa. Let's call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. O Diyos, Ama nga manang bali. Father God, we thank you for allowing us to hear your word. Amang pagyamanan mi, the reminder that you have for us. Ama, tulungan na kami. Ngiti puso mi. Ama, birukan na. Kat amaga po iti promesa mo kunam, no berukan na ka iti amin nga puso mi. No berukan na ka na pudno, maberukan na ka. No tarigagayan mi, iti pamakawan mo, pakawanan na kami. No tarigagayan mi, iti panakalaing, iti saksakit mi. Amin ka sa gubanan mi. Father God, you are not deaf to the cry of your children. Ama, pakawanan na kami. Iti amin nga pagkurkurangan mi. Pakawanan na kami, O Diyos. Iti amin, O Diyos, Ama, nga paglablabsingan mi, iti mata mo. Pakawanan na kami, no at dapat iti tarigagay mi nga permi nga napigsa ito lubong. Tulungan na kami, O Diyos, Ama, nga iti tarigagayan mi. Kit, O Diyos, iti pagariyaw. Iti tarigagayan mi. Kit, O Diyos, those that will benefit us up to eternity. Father God, Jesus, iti tarigagayan mi. May paduyak-yak mi, iti gloria, iti nagan mo. Ama, tulungan. Iti may sa nga dato'y parigan, nga nakipagkaykaysa para iti Ilocano Mission Service. Bless them. Give them a heart ready to forgive. Purify our hearts, Father God. Dalusam ito puso mi. We want to seek you more. We want to love you more. Father God, give us the right spirit
And let the Holy Spirit work in our midst. Work in our hearts. O Diyos, nga pantuloy ng paalala iti sa ita. Tapnom ni malipatan. O Diyos, tulungan na kami. Kat patid karami iti pakinakam ni. Agyaman kami o Diyos Ama, iti adipen mo, inusan mo. Kat tulungan mo Diyos Ama, kanayon nga tulungan mo iti adipen mo. Ngahan nga agkurang. Ano Diyos Ama, Father God, nagpabaya. Hindi kat Father God, ikam iti karidkan, ikam tipigsang, patuloy Father God, aking ministeryo. Kat o Diyos Ama, because your reward for your servant awaits. Ama, ikararag ko. Umadupay Ama iti bilang ti agdingeg iti sarita. Umadupay o Diyos Ama ti anadaan tinapakong babanga puso nga talagang birukan niya. Ama, tulungan na kami. At bendisyon ang ating Ilocano Mission Service nga lumawa pa o Diyos Ama. Father God, expand your territory. Expand the territory of the Ilocano Mission Service. Ato itidawat mi itinagan ni Jesus. Itinagan nga kangatuan. Itinagan nga man nakabalin. Itinagan nga Jesus. Amen. Amen, kahabsat. Pagyaman na kay Tika-Adbayo, thank you so much for worshiping with us for the Ilocano Mission Service. Regular po ito, 7 o'clock to 8:30. Thank you so much for joining. Bye-bye.